sü rübei pie si ba, sü rübei pie puo tsüshücie. Kesiu Doctor Matthew Kemo, President Ura Academy, Doctor Sokzi, Vice President Enonta Sokpa Phino, Ura Academy chatako, Niepuu liethonie, Reverend Ketsozeho Sale, mu Reverend Doctor Iketsopa Phino, Ura Academy rüpfhünuo, President mu puo kezeko, siro Tenyidie kephrünuoko krotho President mu puo kezeko, zayie rami khashüketuo kikruko siro pie ketuoko, press mediako mu zapipfüko mu theweluoko. Lievo vi we, thetse theru zapuzayie pete se Jihova tsüya we. Ura Academy Pederüchü va 51, tsiezhü kehoukezhü hau nu, kenei se nie vor keba pete zelieya we. Ura Academy-e u dieu Tenyidie khrie zo di teicie metsi keze chü se chü di, zha se rei kehou vor di puotei vi mokeshü la, unie puo nunu kehoukewa khrie se tha. Derei puotei kevi hau rei mhalie di uko bu pete vor kepekro keba la Niepuu pezie mu u nei rükrü tha we. Uko krü chükeba President Doctor Sobazelie, puotei kemeritho nu rei tsiezhü rei uko tarhoshütuo vorkelie la, u kenei nu, kenei se di puo petsoshüya we. Siro, puo kevi kekuo pete se di Ura Academy tsükeshü la, u seyieu bu thie dieu kitsatie nu kekuothoyakezha kekuotho tha nu ba, kekra die nu highest literary body in the state of Nagaland idi Ura Academy-e thie vor puo tha kemeti puo nu thalie we. Tsiezhü rei puo mhasiko rünyü di u mhicie chü penei sakuolieketuo merüya we. Siro puo ze kecütuo di mhachü ketha, Ura Academy chathako, u krünuoko, u kepethomiako, vorkeba pete kenei se nieko pesi lashüya we. Nie geinu sikelie, thehie chü di u mhatho chü ba ro u kelhou nu puo si kevi vüshüyakecü silie we. Mu hieko bu thie sier di puo si kevi hako rie tsü ba we. Nieko bu rhei kechau chü di Niepuu khrüprei nu nie zha tsilieketuo hieko kecha we. Puo si kevi kevü zo monyü puo dzie kevitho chü di nieko kepetha dieko siro nie kelhou thakieko la nieko pezie ho. Niepuu theja se di mhatho chüliekezhü la, tsiezhü ha rei, u Niepuu liethonie Reverend Ketsozeho mu Reverend Nikedozo, unie rei Niepuu za nu uko la theja se vorshüte, kenei se nie zelieya we. Mha u kenei rükrükecü puo liro, tsiezhü zayie rami hako rei keyieshütuo. Nie zayie rami pie kekreimiako, nieko mhatho chü khriekelie la kenei se di nieko petsoshüya. U mhatho khriekelie la hau puo thela chüta mo di, se kerie puo chü di, chü vi vo salie thienyü. Siro u nou mvü rükrükecü mhathochie hau nu, zayie rami keseshüyakezha miavimia kikruko, Doctor Neilhouzhü Kire, Rüzhükhrie Sekhose, A. Kevichüsa mu Nini Lungalan zayie rami, nie mhatho kevi hako khakeshü nu nie kepele bu vi kechü sakuolie thienyü. Kikru sünu vorkeba pete kenei se pesishüya ho. Siro mhathochie nu u za keba pete u dojü chütuo vorkeba, siro nie kehoupuorei Ura Academy khrie mu lhou di, tsiezhü teizi zha hau nu shierei nie tei khashü di ler bakelie pete, kenei se nie pete zelieya ho. Thela nu kehou tsilie ro sikra hie kesepie ba süla, tuota mo di keze kepekro di, kenei tei hau rei pevoshücie, mha pete pezie. Zapfümiko mu theweleko, kerietho nu puotei kevi hau la kethezie Kepenuopfü tsüya. Siro nie vorkelie pete Ura Academy Pederüchü va 51 za nu, kenei nunu nie vorkelie pete zelieya we kecü pie pete pesishüya. Tsie kehou tei bate süla nko tsie zo di kehou sede votatuo. Kerietho nu nko Ura Academy thejamia tuo, eno Doctor Zavise Rume bu Ura Academy mia tuo, thejamia tuo petuoshü di mhatho kekreiko sede voketa chütuo. Kehou voketuo la, ketho die kephrü mu kecha, kepethau Reverend Ketsozeho Sale bu puotei selietuo. Niepuu Jisu Khrista za nunu, vorkezhü kenei Christmas nu, kenei teicie kesa se pete puo kelushüya. Niepuu die puo vorkezhashü. Kolosi 3, 23, 24. Kolosiko 3, 23 mu 24. Nie mhatho mhachü kehoupuo nu rei, themia la monyü Niepuu la chü ba zo cü le di, thenu pete se shücie. Nieko rei si batuo, nie Niepuu kinu, nie zhakhra tuoi, nie puo kayieu ngulietuo, nie Niepuu Khrista die chütuo zo, isi, Niepuu bu japie, kedi mhakeshü nu rei khashü themia kecha shülietuo. Kerükrietho ngukemezhie Niepuu Jihova, puotei kevi, puotei kezha puo khapie uko ketsü la, n za tse mu mese. Ura Academy bu tsezü teiu nu rei, pederüchü teiu ha baliekevi Niepuu no n thuo kese pie hieko tsüshü mu, hieko hau kehoupuorei, hieko nei, hieko nu di, theja merü di vor ba phreliewe, japie, mhatho pete mho gei khashücie. No hieko ze ba zo kecü rei rükra di, hieko bu keze di, kehou ketheko, hieko nei, mu theja kezakelie, sikecü rei chücie. Siro, Ura Academy mi mhatho hako pete la rei Niepuu thetse thurüpie n tsüya, no n thuo, teicie kekra Niepuu u kro u kro hi, u rei krütamiako, chatha u hü mu, bu mha puo nu rei süsü la mo di, u kevitho pie, Niepuu hau nu, n dieu, no khapie uko tsükeshü, puo zakeshü dieu ha, sü keyieketuo la, thenu kemetsü, thenu kenyüsü, thie ketso hakethako pete la, Niepuu n za tse, mu n peze thor we, hieko, ha kekra chüsa mhakeshü ba mecie, no süko pete nu, hieko khruohi, hieko chathashüketuo, pele mu merü we, kevi kesoro khapie, ba rei krüta chükethamia pete rei, tsü di bu rei kecha rei chü di, Niepuu u cha u mese hau ba nu, n zhapu chü, n lie chü n za chü kemeyie shücie. Mu tsezü mhatho, there nunu thela ketso, se medo kemetsülie, hieko mharo, mha program, hieko kehouchie, chüpie keba kemhie di, hako pete bu, n mhodzü nu lelie kesüsü, ha pete nunu, hieko bu, theja mu phreliecie di, hieko ralieketau, Niepuu Jisu Khrista za nu theja shüshüwe. Amen. Tei nu liro, kenei zasi, uko pie se di, u, ta hi ta ko shütuo, la theja sashütuo di, vorkebako, petsoshünyükecü, süsie süla, lo ko bu kho di, nieko ze kesekelie, chülietuo mu nieko pezie rei a, theja keshü liro, nieko ba nu sie thashü di, u nei we kecü zasi hau, lieliecie kecü pie, nieko petsoshücie. Tsisü nko tarhoshüketuo, kepethau Dr. Shürhozelie Liezietsu, President, Ura Academy. Kenei die khashüketuo, Ura Academy die khashüketuo, kepethau Daso Paphino, Vice President. Ketho die phrü mu theja chakeshü, kepethau Reverend Ketsozho Sale, Ura Academy member. Kenei tsali pie nko, va pejo perhei shütuo di vorkeba, kepethau Eno Ako Dilu. Sükerami puo nu nko ta zhüyakezha kepethau Professor Dikolie. Kenei tsali pie nko, thie la shütuo di vorkeba Dikekie Ketho. Süsie tsie kethezie die se di pushüketuo nko kepethau Eno Medo Ngulie Tsikhano. Süsie thekha kecha, kecha thekha chüshüketuo kepethau Reverend Neiketuozo Paphino. Puo vor tsolie mo lo, cha la nu tuo la derei kena nu pie puo tsüshükelie chülietuo shiro. kevi mo derei, tsüko se di Ura Academy rükra tuocie kecü za nu tsüko pie nieko petsoshücie. Tsie teiu liro nko ketarhokecü teiu nu kerkelie chülietuo, tsiezü ketarho chüketuo liro nko President kepethau Dr. Shürhozelie Liezietsu. Puo se di ketarho chüketuo die capu liro Tenyidie mitsie nu die rhü, puo cayie hau pie se di nko ze kezashütuo mu tsie puo teiu khapie kepethau tsüshücie. Vorkeba ukekhriemia, Ura Academy krütamia, peteko zavipfüko mu thewelieko, uko vevolie die, khupie uko petso leshüpfü pukeshü kemhie di, tsiezü kehou ha, puotsa kenyi kehou puo, kehou, mu süu Ura Academy rüpfhünuoko, merüko shierei, mhatho kekreiko shierei uko bu puotou chü, Ura Academy chathako mu kephrünuomia lotho, college chükecümia puo kenie cü ze kie mote. Süla nieko kehoupuo shierei themia tsata süla, süla kekra moro vituo. Puotei ha, tsiki kehou puo nya chü zo cü rei u kru mo, derei uko kehou puo balie morosuo bi. Cü mhatho puo bata süla, tsiezü ha, kehou zie mu, nieko mia puo puo cü. Tsie teiki ha merü tho tei puo, derei nieko tei, kesa le di, nieko tei khashü di vor, uko puo süzhü kecü la, nieko peteko pezie we. Ura Academy liro, leshüda thu cü ha, uko mhatho kezhatho puo chü vor. Süla a, ketarho cü teiu sata cü mhodzü leshüda yopuo phrapie, mechü tsüshü nu ba mu, süliro ketho teikolie bu, kho di phrashütuo. Kekra kinu thuo zü la pa. Pie, mechü zü kepekecü mhodzü a ca chü, pusi. Uko kemeta se cü ha, uko president a thuo di mu chü kerüli. Uko donu kechüthomia puo chü, derei kecü kerüli tuocü we, phichü bibi mu puo mhasi sü bibi cü la, puo chie, puo kere kemeko, vi ba cü chie, meci ba cü chie, hau hau ba kela. Huomia hau ha pie puo lietho, kemeyie puo chüya, mu puo cü rei Kepenuopfü theja di, süko mu vi di uko krü chükeba la, u nei le, derei sümho, puo leshüda, thuyie chüpie hau shükecü, kekra kinu shükecü hau ha. U kemerü, uko dze uko se kijü se chüketuo merü ba we, süla. Thie puo thukeshü hau ha, tashücü ho. moto batuote, a die therieu nu, a keleu thu ba zü la, a nieko ko kenya phrütuote, a cie phrüsa tuo nieko bu puo tsa si bate zü la, preface. I have written a small novel called Apuo Kekhrie in Tenyidie, published in 1992. A friend of mine who had gone through my short novel in Tenyidie suggested to me that it would be useful if this small book is translated into English for young readers. He was convinced that it could be an attraction for the younger generation to read the novel, and the same will lead them to know more about the activities of Ura Academy. My first question to my friend was, "Do you think the political language we speak for the sake of understanding only can fit well into fine literature?" He had no word but continued insisting that his suggestion could serve well the interest of Ura Academy and the younger generation. Seeing the rapid transformation of society among the younger generation, only after a lapse of almost two decades of what my friend had told me, I realized that the suggestion of my friend carries some meaning, and therefore I made an attempt to translate that small book, Apuo Kekhrie, into English under the title Father's Love. It's all about a young girl whose life had undergone drastic changes of lifestyle and culture, passing through many unexpected events and happenings. The only consolation you will find that the story concluded with a happy ending. Idi a die therieu thupie ba süla, a kenya, sa ko bu, za pie nieko yopuo puo, a sü chülietuo. Tsieze, a pu ketau mo tsieze, pu zü la, pu ketuo puo setuo. Ura Academy ro, dietse dienyako, kepa chü kepanuo se zü puo, pu ba zü teiu mote ho. Kekreilamonyü uko phichüte. Themia puo kelhou teicie 50, teicie 51. Ise puo, puo keshürheitho, puo kevitho, puo nou kemotho, puo nou kemelotho teiu nu baya, kechü kenyü mo liro. Sükemhie di Ura Academy liro, mhie sie teicie nu uko, teicie 50, phichülieketa, kekra kehou, kehouliete, süla, uko rei tsie we, phichümia di le mo so, mu phichümia mia mhie di mhale, phichümia mia mhie di kepekro, mu phichümia mia mhie di kepu morokesuo teiu ta zü a le. Uko ro, uko mhatho bou liro diemvü, diemvü chü penyikecü, diemvü chü pekrakecü, sü, pie uko mhatho kezha thou chü. A tsürei thedze puo, nieko ze kezha süse nieko mia nieko sele vo. Teicie 1990 leshü ki, sü teicie 30 vota cie cie le sü ro, a, tsükisü Nagaland University par mo lo, uko NEHU kro ba lo. Mu committee kekreicü puo nu ba ba zü sü kehou puo kehou di Shillong nu vo. Iko, ziza puo di kehou ba ru Doctor Stan, sü liro Khasi department, Khasi media department se kebau Doctor Stan, puo, teicie, kere teicie, puo tei vota zü, Doctor Stan süsü vor di nie, rüchü ba. Mu puorei mo mhie cü puo di, kanu Ura Academy leshü zaketuo ba ga, sidi ketso. A ro, u rei süte, teicie, a hieko, 200 kese puo sü banie, a sise nu pushü. Siro Saiborn, Professor Saiborn, a süsü theba, Doctor Sachdeva, hieko teze, unie, teze khie ba te, mo, süsie ba, süsie ba, se, silieta. Sia rei, sü unie dieu rei, kati la nyü mo zü la, unie, dieliekevi ki za te puo sa sü ro sü mezhie, za balie vi zo, sidi se hieko die thela chü theze, Doctor Spen-e pu ze, hieko khashü me, Lüsüda nie pengou ba, sidi a ki pu. Sü, u va peso sete, puo pu salie kenjü ze tei mo no, a süla, geza tsa di, Doctor Stan no, nieko se di pualie mu, nieko Shillong nu nieko ha ki, nieko pfunuo, nieko pfutsa nuo, nieko pfutsa nuo, pfutsa nuo, chüshü züko no lhou baya sidi, u, sidi puoe, a puo le mo di, kemo la phi di se puoe, ya, se di se a chü. A süla puo ki, o, nieko roko thorlie. Hieko Nagamia we, hieko, sidi puo hieko roko mote. A phichü nyü mo lo, a süteiki sü teicie, hieko mo sü ki puo zie morosuo. A phichü nyü mo lo. De a teiki zorei, Kewhimia rüna, Kewhimia town, Kewhira town ha, peka tsiwa kenie zü mu telie ha. Kerieu liro Japanmia kevor teicie nie puo pete puo ki die cie. Kiyo puorei lie zhü mo. Missionarymiako, hieko puo leshü kesimia puo kenie, hieko literature ketuo puo thupie tuo zo süko pete, thewa sü kese, die cie. Hieko mha puo süsalie kenjü di, chüte. Derei hieko hau nunu rüka la se rücü mhodzü, hieko silie laliekecü mhodzü, mecie laliekecü mhodzü, Nagamia kijü nu terhü chü sede la di Indiamia mu Nagamia chü ba hi, terhü chü sede late di, teicie 56, 56 teiko ha, hieko kiko pete va la ba. Sidi hieko ro, hieko die me keduo nu puo ketuoko rei pete va la di, luke kenu, chü hieko sikecü sidi kengu, mu sidi cie nu sede ba zü, hieko Ura Academy-e, hieko mhatho sedelie zü, teicie metsü puo zie ba mo lo le. Süla hieko dze pu kemengalie zhie, derei hieko rhei chü ba zü, a sü ki pu sü, a sü si tso mo di puo, sidi, puo kezo cha, inie rüchü di süsü. Uko, Niepuu pezie rei cie, u sedemiako, u nuoko, leshüda thucü, u nei phicü parte. Derei uko cie rei, uko tatau, puo kekuo tho nu parlie mo lo. Chü sesa morosuo cü uko gei ba zü la, a ba uko rei hau, Ura Academy rüpfhünuoko rüdi za baya, uko chieshüya. Nieko ciezü themia, phi zo ba monyü, de ha, merei kekrei züko rei, nieko pele zü ki ze, nieko bu, keba ki puo rei ba mo lievi ho derei nieko, va puo kehou di, nieko donu keta ro, Ura Academy la, rei sa zo teze, le rei sü pie nieko pesishüzhü. Tsie, uko puo cha kekreikecüko nu, mhachü se morosuote. Za thepfü 11 voketa ki, u Tenyimia nuonuo, kekramia die nunu leshü thuakezhako, uko Writers Collective sidi uko Tenyimia nuonuoko thuo, sü ta zü di chü ba, süko sü, u kehou, uko sü kehou züko. Kekramia die nunu, Üzoa züko bu vor di, uthuo, Üzo süzü süzü phrükekie. Uko pfhe di, a di se a. Idi uko vo di kekramia die se di mhachü züko nu rei, vo seta zo, tsü a süsü le mu, tso. Ura Academy hieko mhachü phi ba derei hieko puo rie hau kechü nya mo nu hieko chü zo. Nieko liro puo international literary field kijü peteu nu nieko ze di vo di nu ze rüzhü ba zü, rüzhü chü nu, sünu sü lete. Nieko rie chüliecie, mu nieko fair nu nieko mhathoko meho ba zü, nieko mia ki thachü ba mo. Nieko mhathoko, nieko favor nu di, u nei, mu nieko che, hako kepushü. Derei nieko kekramia die thu pevi seta di mhachü kekhu ki, a mha puo nieko ki a mezhie molo ba zü liro, u bo u mia sü rükra mota hiecie. Sü pemvü di mha kru rüchülieketuo le bi zoliecie. Kekramia die nu mu thushü u bo u mia u nuo kero ba shi cü, süko sü rheilie di mhachü ro vituo ho cü a sü nieko ki a mezhie molo ba di a ki pushü, uko kenuo kehou keko se, sü nu a thezie ba. Derei tsie u cha kekrei cü nu uko chü se chü mo zote. Mu Tenyimia die ha shierei, Tenyidie nu shierei nieko ü zo cü themia par sete, uko ura dze no chü liro, ü kesa, thekhrünu tsie se die, se die cü khashü ba za ha, ba hurei u Tenyimia ha, uko nei se cü kro puo nhie, seyie puo nhie cü le mu, die mu kesütho ko, süko sü, ü di, kizo di ü puo nu baya. Sicü la, kekramia die rei kemhie, uko die rei kemhie, die mu kerükrietho ko, kesütho ko, u kizo di, süko sü nu ngulieya. Sicü la, uko rei, Ura Academy, morei nieko rüpfhünuoko, morei university tsatie puo shierei, nieko vado vado, puo cha kekrei cüko nu themia kekrei cüko kielie di, hako ha, puo bu chü kepekie, phrüpie kepekie, ketaro huoniehuo chü kethepfu kecü tei, balie ro video nie cü, a sü nieko ki chaya. Uko thie mha kekra chü morosuo ba, kezhü kediu nu mha, u nunuko süko sü u kekra kelie ze. Derei, n pukeshü kemhie di Ura Academy sü uko dieu pelhou ze, süsü uko mhatho puo te. Sicüla, nieko hako ha menuo se di le tha morosuo. Tenyidie cie thau liro, rükrie phikute, Kepenuopfü pezie rei. University tsatie shierei tsüzie ba, kehe saketuo ba mote tsükinu themia bu silie, tsükinu themia bu, u kephrü phrülie, u ra mu kralie cü, süko sü lotso mote. Derei meho pesü shüte, kepu themiau thiedzü ki tsata zhü hau, mhapuo nunu kezha puo ba. Tenyidieu rükrie vote, chükehie kerükrie shü vote di, kepu themiau tsata zhü hau, uko, u nunu süte ha, kiki mo sü cü le mo sü cü puo ba. Themia kekra Ura Academy thachü puo di le puo kro, puo mia sidi puwa cü siya, de hau Ura Academy thachü mo. Hau sümia za ga mu kia mu moro ta kecü uko sü pfhü mo zo. Die ha leshüki nunu phrükemo zhie silie. Nagamia, mia kra, Nagamiako, Mao, Mara, Poumai, Tangkhul, Zeliang, Tsükuta, peteko mia krü die pulieya. Kemhie di silieta ga liro leshüki nu mia krü dieu compulsory di phrüshü la uko pete mia krü die silieya. Uko tsie Nagaland government nu liro uko seyie yie tseko kra thor la mhachü suo se. Sidi hau tuo zü mha puo puo metsü nu pekivi themia chü se zü. kesemiako rei puo zokelie ba mo. Derei thie, hanu ha mhale pesü di mhachü morosuo zo, mu ba ru Tenyimiako, tsie uko Chokri, Keza, Potsiri, Remamia rei puo sü pekro, Zemiako, Lemaimiako, Rongmaimiako, ibu ba zü ha, u Tenyimia kecha kekreikecü puo ha. Uko thie, u tei bu nu, kedipuo kemhie di kepfhesilie morosuo ta zü, hau nu kezha se puo, uko gei ba zü nieko, le pesü vor vituo. A hadzü rei, uko, Ura Academy dze thuzü nu vo di thu thetha tho nu, dierhü zü uko, thushü di tsü nu, leshüda nu thupie bate sü uko kepu thor pu la ba. Derei, tsie Nagaland government thezo khapeshü liro, kecha kekrei zü u thuo u mephra nunu, kephrüda thulie di phrü bata zü hauha, u nei se tsüko. Derei sü, u thuo puo kecha dieu geinu phrü bata di, dierhieu, Tenyidieu, puo die mo zü nu le bata zü sie, hasi zü thie, ka kekrü bata tuo ba. A hauha kepu tho pu ba mu ba mu rei nieko, Ura Academy rüpfhünuoko, hakoha, u tupie nieko, romiako kie morosuonyü cü ba süsü le me. Tsie, Khezamia thakieko, Khezamia puo the puo dieu, kepeteko kephrüda chülie di phrü puotou, u kitiekinu dieu si pesü shülie morosuo. Derei sü rübei phrükho di thetha, ketso phrükho di thetha nu pa zeta ro sü ba sa motatuo, die sü ba sa motatuo, siro kita, size, khadu thepfü nunu Modern Indian Language, MIL, puoe compulsory tatuo. Tenyidie liro MIL nu bate. Di siro, puothuo puo kecha dieu phrükho di thetha pass lie. Mu puo Tenyidieu bu si mote, phrünyü mota ro süsie, Assamese phrüte mo, Bengali phrüte mo, Mikrü die phrüte mo, puoe puo moro puo phrü morosuo cü teiu compulsory tatuo si. Hauha kemichie puo. Sie uko kecha kekreicü nu krütakoe hau le mo di, puothuo puo dieyo, kecha dieyo, puo mephrayo keleshüda thu di phrü, puo kho di, u tuonuoko cie sede ba zü puo kho di thethau tsolieta zü mota sie, thetha cielie di tsü ba mota mu, die puo si morosuota mu, puo die sü puo nhicu nu phrüshie mota liro süsie, süze nu, puo krütamiako gei u nei puo shiertuo, süze nu krünuo gei u nei puo tsü shiertuo. Uko hauha mu tuoketa zü la, menuo di hauha pie themiako ki pu morosuo we. A ro, a kehoumia, themia kekra pu kekrü di, Tenyidie sü kehou die sia moto. Tenyidie liro Ketholeshü dieu, uko sü si tuo morosuo. Tenyidie liro Ketholeshü dieu. U mephra, u pronunciation cü, u mephra sü le vo shü sü kehoumia, ki thashüko. Süla hau kehou die mo, hau Ketholeshü dieu, u krünuoko sedemia uko kecüu. Süla uko süko sü pu menuo shülie di themia bu puo tsa lelie moro, kre mo nhie cü a nunu kezha seko. A sü isü ba süla, tsiezü, puotei lie zo zo di a sü se, nieko ze kezashü. Uko, süsie tsa kenieu, a nunu tsa kenieu liro, Ura dze ha meyie se, derei Ura dze cie, khrükenyi nu ba puo par ba zo, Ura dze kemehoko ki a mezhie ma ba si ba zo, thekhrü puo puo morosuo hau, thekhrü puo pie morosuo zo. Hieko thiedzü mu tsiedo mhatho sü kemetsülie te hieko mhathoko sü, puo khuko rei metsü mo. Derei a rübei editor, teicie kere editor sü, a thuo chapapfü, mia thu pha chü vor lo a thuo chapapfü kesa, süla khunhie kinu vo, khunhie kinu tsiedo mia monyü, leshüko yopuo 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 di phrü, chüpie petha di, süko sü, se parya, sidi, se vor zü sü, kati pha thepfü mha pa kemhie di, first proof shie iko sü, kecü la sü, second proof vor va se proof chü, u tuota ko mu kete shie. Sükemhie sü, tsiedo rüthorte. Tsiedo sü rüthorte zo süla, thekhrü metsei puo ketuo sü puo kere puo mo tuo, lemo, kemezhie rei, thekhrü meho puo ki a tsie zhü sü a mezhie mo laya, a khrüpuo, thekhrüpuo, thekhrüpuo nu, par pi morosuo, mission dielie, under mission dielie, khedi dielie, mana kemiako ha, mia puo kenie thuo meza ngulie ba zo. Uko, Tenyidieu liro nieko, Kepenuopfü pezie rei, nieko si tseikelie puo kedi ketuo kere kedi mhachü di, a khrü kenie nu puo, puo cü cü a kedi nu puo nu se zacü la, nieko a dielietuo kra he, de hau thekhrü nu ci par morosuo bi, haki hanu, uko mhatho, puotei, kakemhie mo shierei uko mhatho puo pie, mechüu ze kezalie vi. Mechüu kele rei hako nunu, chüpie kepeki di, a la haisa mo so, ikecü puo tuo süko sü silie süla, Ura dze ha, a mhodzü ki meyie sizüla, a thela nu a sü nieko ki a mezhie mo la lashü, nieko peteko pezie. Kepethau pezie we, die kevi mu chü, u die chü kekie sa morokesuo, nunu chü se vor di kezakeshüta. Kepenuopfü bu japie, n dieko mu n kelhou mho khasashükelie chü thienyü. Tsie va teiu nu liro kenei tsali puo eno Adoni nu sidi ba süla puo teiu die puo tsüshücie. Si Tsie va tei nu liro zayie rami ko khakeshü tei sidi ba mu. Kepethau Professor Teiko-lie bu sier di mha morokesuoko mezashülietuo. Thekhrie kepfü, kehou keseu. Therü kepfü, Ura Academy, Kro, Ura Academy President, süsie Ura Academy Vice President, krüta kekrei kecüko, puotei kevi hau ngukemhie la, Ura Academy kese puo za nu, kenei mu, nieko pete, vorkeba pete kelushie. Uko, cüu va, ba hurei, thepeu la, themia mekra kenie motro di, themia, Niepuu thomiako, morokesuo thomiako kieshü, nieko pete, nie nei di vor kepekro keshü la, nieko pete pezie. Uko mhatho ba hurei, zayie rami, a mha khashü morokesuo tei. Süla, pie di cacü khrüchüya ro, n ze sie morocie thie, kijü pete nu thepe puo shie kere la, uko puotei ki, Ura Academy mhathoko kedi se vor di, cie thie rei, pie Christmas zha mo di di hauha chüshü. Derei cie thie moro, thechü penuo cie mu khashüketuo sü puo ca cie süla, hieko ba hurei mu krütamiako ze di kenuo si vo di hau thie teisozha kehou yopuo chülie di hau se barzhü ho. Uko pete si ki zayie rami hako ha chüya shi. U krünuoko theja. Uko Kepenuopfü theja puo di Nagamia donu mevimia chü, keriemia chü, sidi uko mhatho kevi süko sü pie uko chata chü. Si vor di Ura Academy u krünuoko mhatho kevi pie kechachie se chükenyü la chiekeshü nu, uko kikruko puo nei di hauha kese vor. Mu Pierre Meno liro hauha uko kikrumiakoe mha kehoupuo nu zo shierei uko nei di mha kekra pie kra keliemia tsü rei shi mo sü merü. Derei süsü ki rei mechü pu nu rami puo kra kelie, zayie rami puo kra kelie ha puo mhasieta mia ze lietho le chü shierei, mha kehoupuo kecü nu shierei mia ze kepeyie mu kechü vo tse hauha puo zhapu leshü puo ba nyi. Sicü la, Ura Academy thuo tsüphu pfülie di hau chü vor ho. Süsie, cücie liro, themia puo ha, Ura Academy zayie rami kekrei cü puo kralie. Dr. Kire Angami Award hauha liro cücie unie mia kenie balie. Eli, Lesasino Kedo, kenie ro, Eli Nüsakuo. Lesasino ro Baptist High puo ba, a nu kephrümepfü puo. Eli Nüsakuo ro Government High School thevo phisü. Hau kenei puo. Süsie kenieu ro, Rüzhükrie Sekhose Award, hauha higher secondary nu Tenyidie thuo mu kekratho kepfü rei süu tsüya. Tsie thie liro, Eli Nishekhono Thami puo Mezhü Higher Secondary School nu phrükeshü mepfü puo. Süsie A. Kevichüsa Award hauha liro BA Honours nu Tenyidie nu thuo mu kekratho pie mu puorei süpfü sü tsüya. Hau krakelie pfü liro, Eli Shekhono Vero, Oriental College, Kohima. Süsie, uko süsie nu sede di kepethapfü Vingurie Langalam Award idi khatu 12 kephrükevi nu thepfhe the rei baza kese rübei si, hanu ha thuo mu kekratho kelie nie tsüya. Tsüko tsü uko leshüda rei nu uko tseko se thu phre ba, kecalie di thu ba. Süla uko hau pete di phrü di puo di puo kate. Mu sa keshü pie nie thuo se vo kitie nunu phrü di u kicüki la shierei, Ura Academy la shierei, Kepenuopfü ki cha bacie sü pie nieko ki u mezhie meloya ho. Tsie liro, uko hamhie di kese vo nyü zhü. A chieshütuo mu süsie kerieu liro, u krünuoko za nu, u kikruko, nie kitsa nie kenei pie krakeliemia pesi pengu, uko ze kese nyü, iliro, süsü pie kerie chüwa di süsiu. Zayie rübiko, zhapu leshü mu, uko krakeliemia, rüka kediuko zo di nie kerücü khashüya. Süla sü sa khashütuo mu hauha, Ura Academy President bu khashütuo. Therieu, Dr. Liekhrizie Kire Angami Award krakelie, Lisa Shienuo, Lisa Shienuo, vo ba mo, vo, ya, vo. Sie, Lisa Kula. Uko theja mengu di nie, thehie chü di, tsie thie khatu 10 kephrükelie nu thuo mu pevi se phre, 198 mu phre nie. Süla uko u kenei nu cieda phreshü khe. Dr. Liekhrizie Kire Angami kicü kinumiako huomia vor ba di unie thezie shünyü me. Hanu sikecü vo mota ro, pesü bu ketso mo mo di shi derei keya phreshü. Uko President, Ura Academy kethau bu sie di zhapu leshü unie tsüshütuo. Tsie ba ro. U kro, Pezakhrie 33 Hewar 2021. Khatu 12:12 nu, Tenyidie thuo mu pekrathokelie, tsie thie rei thenumia late. Mezhü High School nunu khrükeshü puo, Eli Lishakhono. Thabi. Sie, Ura Academy President bu, la shie di. Tsie ba liro, higher secondary school nu, the higher secondary certificate examination nu basic thuo mu pekrathokelie. Hauha Northfield kikha, tsie thie sa Russell Ngulietezhie, mu puo eno Belemo Nguli. Please. Thelau. Uko kru, Kevichüsa, uko, hauha, süsie, Nagaland University BA kephrükelieu nu, thuo mu pekrathokelie, Tenyidie Honours nu thuo mu pekrathokelie pfü, Vero, Shepfü Vero, puo Oriental College nunu phrükeshü pfü. Puo kinu puo mia pfü ra me. Kevichüsa kijü kikru nu puo mia pfü ra me. Nuo pete pesiu. Niepuu bu nie mhatho kevi tsü mo. Cha pie sashü di, vorketuo teiki nu süsü shierei, kevithomia mu kevithomia pfü chü di, Niepuu bu nie geinu zayie chükelie chüsa vor thienyü. Tsie va teiu nu liro, kenei tsali puo rünyü lakelie chülietuo mu. Chüshüketuo liro, Tenyidie kephrünuoko methuo se keba süla, kephi kecüshücie. Kezeli tsüla puo peziwe, tsie va teiu nu liro, Ura Academy dieyie u chüketuo liro, ketau no, Laso Paphino, Vice President, Ura Academy, si ba süla tsie va teiu pie puo tsüshücie. U sü morokesuo, kehouketsiu, Dr. Metsiluthie, siro Ura Academy President Dr. Siphozelie Liezietsu, Ura Academy chathako, vorkeba u Reverend miako, süsie Uramia krü chü di, uko Ura Academy krü chü di kepekroyakezhako, pesü kethushüyakezhako, siro Ura Academy rüpfhünuoko, kephrünuoko, süsie Ba hurei uko teicie kepra chüyakezha kemhie zayie rami, hau nu kekhruohi shüyakezha kikruko, siro u nuonuoko, mia vithomia rami kralie di vorkeba, nieko mengu, nieko ngu shünyü, nieko kevi zhakha piekecü, ngu shünyü di nieko merü vorkecü u nuonuoko. Zhavithoko mu tereloko, puotei kevi puo ma kere hauha seyakecü la, kere nu kethezie se di Kepenuopfü tsüshü, siro Ura Academy keseko rei tsüshüyawe. Thiezü a bu Ura Academy sünu dieca puo pushücie kecü hauha, a diepu mezhieya mo, a mhasi ketsa ki ze di, siro thiezü diepu rei die kezevi puliekelho, a nunyü putuo tha, derei die kezevi puliekelho la, sünu rünyü mo ba, derei nieko vorkebako, mhaleliekevi, mhakesimia, mhale kemezhüleyakezha themia kecü la, süla nieko bu süko sü a pukevoko nu die kezevi pulie mota zorei le kemezhüliecie di nieko ki chashüya. Kere nu a ketholeshü puo se di a chatha chülie nyü. Mhasi die 7:11 nu pukecü, mhasie kayie sa ro vi, sidi pu. Mu uko Tenyidie nu, u krünuoko, u kepethamiako, a kevi kekra chüshü di kho sete, mu khoketa hanu ha, rükrie voketa, vi voketa hanu ha, zayie rami, hauha uko mhatho kemeyietho puo teicie kepra chüya. Mu hau nu kevitho, tho kekhotho chükeliemia, hauha uko rütso, uko zevi mu mhasi die nu pukeshü kemhie di, mhasie kayie sa ro vi sishü. Uko krünuoko thiedzü mha kevi chüpie uko tsüshü. Sidi uko nuonuo uko kayieko bu mha kevi chü lapie, keyie lapie, u themia tsüshükeba, hauha kidepuorei u nei shi. Kayie hauha liro, u themia tho mhasi mhale kishükinu chülie kecü pie mo. Ukepenuopfü dieze nu kelhou, Ukepenuopfü geinu kevor mhaphro. Sikecü la uko krünuoko mha kevi chüshü mu u nuonuoko mha kevi chükeba mu mha kevi chü vo morokesuo. Hauha u mo mu hauha u neithor we, nieko mha kevi chükeba la, Ura Academy sünu, Ura Academy pie pfü di, mha kevi chüshükeba kikru peteko kepezie di süsü se di nieko petsoshüya. Siro u nuonuoko teicie kepra nieko kevitho se di, nieko süphrü nu mha chüshü di, mha kevi, theza kevi kralie mu theza kevi krapie uko pete tsükeshü la, hau la rei nieko kepezie pushüya we. A thiezü uko keze di kezashükenyü nunu ca se nunu keze kezashünyü ba, mu u thie u donu, uko thie bie kedikeshü, morei se kekrükeba, mu se menuoshü morokesuo. Uko mha kekra chükehie vote, derei dieko puo uko se menuo mo liro, uko kelhou teiki nu mha kesuo uko rei vortaliekevi, a ca se se di keza nyü ba. Therieu liro ketholeshü, uko president-e pushü, Tenyidie hauha mechü pe, mu süsü ketho die, mu uko ketho die nu tha morosuo. Mu hanu ha uko Bible translation thuyie nu Uko teicie krie puo kehou chü vorketa sie nu, die puo kedikeshü, süsü liro, Ukepenuopfü sietsenu thepfumia chülie mu thenumia chülie di thushü mu süsü pele vor. Derei teicie krie puo uko kehou chü vorketa sie nu 2000 ze nu translation nu uko Ketholeshü nu thenumia chü re mu thepfumia chü no di thu parta 2001 ki. Mu hauha thu parta, sidi hauha meho sa phi liro 2002 ki thepfumia re di thu lashü. 2007 ki translation nu thepfumia re di thu lashü. Sidi la phi 2008, 2010, 13 kiko thenumia chü re mu thepfumia chü no. Uko hanu meho liro Ketholeshü Kewe nu kerietho ki puo mepfü thenie nu ngulie vi. Süsie Ketholeshü Kesau nu Mathi 19:4 nu ngulie vi. Thenumia, thepfumia mhodzü chüshüta di. Uko Reverend Keholeshü ha, Ura Academy nu, uko chatha nu, puo nou kemetho mu kesuoreitho themia puo. Puo vo puo rüna nu kisükeya puo kese di, wedding puo kese di, puoe zhapu chü di. Ketholeshü Mathi 19:4 nu phushü di, thiedzü Ukepenuopfü thepfumia re di thu, derei thie thenumia re di thute. Kiya kese tha di, sü se di zhapu chü monyü, u kereikecü kekrüya ba, süsü se di, puo kisükeya kese di zhapu chüketuo. Hauha la 2014 cie, Ziephrie zha 4 nhie, November zha 4 nhie, ABCC nu thepfumia krothoe kerüchü di leshü puo thupie se ABCC president tsüshü. Mu sünu sü mhaca die nunu puo ketsoshü. Ca puo liro di u kehou chükelie, u Tenyimia kehou chükelie, teicie krie puo sie nu kimhie di, thenumia, thepfumia mhodzü penuolieta mu, chülieta mu. Ca puo. Ca kenieu liro, die hauha kedikeshü council pfhekho die keliete me, approval. Ca seu, die hauha uko kelhou teiki nu chüpie se vorkezhü seyieu tsüshü ro mha puotou me, thie generation. Lhouketuo teiu nunu Ketholeshü hau pekhe pelapie vorkezhü seyieu tsüshü ro, vorkezhü seyieu uko se kita. Ca dieu, uko haidi thushü la liro, uko ketho dieu hau haidi thushü ro, seyie kekreimia, yietse kekreimiako, uko se kita. Hauha kelashücie, moro hauha chü kemezhüshücie, sidi chashü. Mu hauha se di Executive Council nu kepu vo. Mu hauha sidi se council nu vo. Mu hauha kerüchü kevo nu kidi hai parta kecü liro, u Tenyidie nu thenu thepfu sirei tuo le, thenu thepfu dzü tuo le, thenu thepfu keze di mhacha ba le, sidi thenumia thepfau par reiya zü la, Ketholeshü hau pie kedipie, thenumia rei di tuota. Meho kevo teiki, moso, pride, nunu hauha pie kedikecü. Ketho mo derei, uthuo moso nunu ketho pie kedipie, cha kekrei mokeshü. Hauha council-e kerüchü la vo di, hauha mote, hauha thu kedi la morosuote, sidi thu. pushü, sidi tsie thie Bible thuyie parkecü nu liro thepfumia rei u thenumia no thiedzü veu nu ketho nu la vorte. Hau la kepezie se di council rei petsoshü, mu Bible Society of India rei kepezie pushüya we. A kezashükenyü ca kenieu liro, uko ketarhokeshü rei pushü, uko die u petsata, die u die kemo u pekrata kecü kelhou tei puo nu uko nu vozhie. Mu hauha u die kemo, u va zhü kemo kekra u donu pu tuolie vi, uko si chü mo, derei thakie puo. Tsie teiu nu uko ra thenyi kezhatho sü Hornbill Festival wate. Hauha meyie se mu kijü pete internet nunu hauha ngu di vor ba. Mu u sümia kekra rei vorya mu uko rüna nu vokecü teiki, bahurei rüna nu u ra taxi thenie ba. Mu taxi driver ukoe voketa teicie huoyo ki ukoe die puo süsü pete pu nei shie, pete kese kele pete nu sü se di uko mhoso chü uko nei chü di pu vor. Mu süsü liro pu rei metsü, pu rei nyü mo, derei ukoe süsü se di die pu tuota, mu sü liro kela. Kesele mu kela, kesele mu driver kesele mu kela. Uko die hauha pukecü se di uko mhoso chü di situota. Mu hau teiu nu u somia Japan miapfü puoe Hornbill nu vor, mu puoe kepuo geinu Dimapur nu lerlie mu metha die hauha sita. Sikecü la puoe die hauha puo diary nunu thulie. Sidi Dimapur nunu keria vor, taxi puo nu phi mu die hau si, taxi puo nu phi mu die hau si. Sidi die haue uko nadiu nu chüpfü zhü rütso chü ba. Sikecü la hapfü taxi driver puo, u siezelo puo, u Tenyimia kekhrie puo ki, hauha puoca kijü ba. Sidi puoca hauha taxi driver sü ki kecü la, sikecü la puo, die hauha die keze di mo le, sidi puo ki pua. Sidi taxi driver haue, uko teicie kepra taxi driverko annual picnic baya. Sikecü la uko chülekevü teiu nu taxiko pete rei pfhela, lhalie di uko vo di vo keze di hieya mu hanu puoe se thalie di mechü nu se di, uko die hauha pusa süte ho, uko hauha mia sidi thuzote ho, mu sidi a ketsote ho, la thie a we nu uko die hauha pusa hietacie. Sidi uko annual picnic nunu pushü, mu sünunu uko die süsü uko kekhale. Thie uko die, thie Ura Academy rüpfhünuoko, uko bahurei le sü morokesuo. Uko die, uko nadiu nu, uko lietho chü nu kijü puo pu ba ga, uko taxi driverko kijü puo pu ba ga, uko officeko nu kijü puo pu ba, uko kehoukiko nu kijü puo pu ba, uko leshükiko nu, uko die kijü puo pu di, uko u die kezevi, Tenyidie hauha mo di kijü puo pu bata ga. Die hakoha, die keze suo. U seyieu pete, u rüna pete kenga shüliekevi. U somia bu vor di, seyie haicü puo nu a vor me. Die haikecü puo geinu kephouma kra pie, Ukepenuopfü nu pfü, se vor u tsüwaliekevi. Hakoha se di u neita, u thuo u die kezevi, kepho hakoha, uko hakoha rüle mo, hakoha sele mo. Sikecü la, uko die uko, uko taxi driverko bu rei, puliekevi uko rüse parlie vi me. Thitho chü nu, dieko puo, die kezeviko puo, puliekevi, puoca kezashükenyü thela mu ca seu. Thie uko keze di seyie puo state puo chü ba, mu state hanu ha uko keze di yietse 1568 keze di keze ba mu ba hurei uko leshüki za uko la merei keba, uko nuonuoko süphrü moko bayakezha, uko kevitho Doctor Zavise bu a ki puo nei mo mo lo. SCERT-e keze uniformity, uniform ba mo rhuwe di leshüda chüse parshü kephrünuoko class thatu A nunu vo di thetha ketso. Sidi süu se Nagaland Heritage Studies. Sidi keze state puo chükeba, kikru puo chükeba sü uko nuonuoko bu keze kemetha di morei puorhi puo nunu keze phrüko morokesuo nunyükezha puo la se di mhachüshü. Mu hau mhachükeshü nu uko Tenyidie thau we regress se voketa uko süsü kepu ba. Uko university nu vo di vo doctorate chülie di research ko chülie di uko bata. Uko dieda MKS, uko president-e dictionary chüshü di u Tenyimia uko dictionary nyi. Uko diemvü, uko grammarko nyi. Uko geizoko, poetryko kho se. Uko krü chükevor a nie medo puoe geizo kekra zo pie Ura Academy rei khruohishü mu, puoe geizo thenie zo vo se mia puo zorei. Sidi puoe puo se sie zorei puo kikru bu vo Governor Award mu. Uko kezeu Kehodepi Rütso, u krünuoko geizo kezevi thiedzü leshü phrükecü teiki puoe pemokelie, puoe government kam chü di retire ta. Derei thiedzü leshü kephrü teiki pemokelie, uko kehou nu geizo 25 rei pemo phrüshü, 50 pemo phrüshü. 2014 cie uko teicie 75 nyiu nu puo geizo 75 pemo phrüshü. Uko dieu hathede puo khoketa nunu uko tesü la pie tuo di yietseko puo, u diemvü, u dieda bakemo, u grammar bakemo, u poetry tuo kemo, kropuo ze di keze uniformity, uniform nunu ta la nu se. Mha hauha la kepethamia kekra, a kelemia kekra, thenu mezhie mu thenu nyü di, di haita liro uko Tenyidie thau kimhie ta, uko nuonuoko vokezhü teiu nu uko kikemhie ta, kikemhie di uko mhachü kehie vota. Uko hai voketa nu uko tesü la pie tuo di uko bu thie slipperko pfü half pant se, buta kecü puo na di u uniform se di leshü phrülaketuo. Ukoe uko rütso kekhotho nu kijü ze keti morokesuo nu vote. Derei keze kikru puo chükeba nu la ker di ta la mokeba nu ha. We kele kevi kekra keba la hai ba mecie. Derei uko hanu ha mhale si morokesuo. Uko nuonuoko mu uko kimhie ta. Mu kimhie morosuo. Uko chiekecü mhatho puo te. Leshü hau nu meho kevo teiki Nagaland Heritage Studies class thethako leshü nu lesson seu nu siezedzürie seko sidi hanu ha thupie ba. Mu hau nu u krü dze puo kemhie di thu. U krü dze nu terhuomia, tekhu mu themia hako ha siezedzürie mia puo no. Sidi ukoe keze, uko zo pfü ze di tuo se. Uko zo siaketa teiki tekhu tuoketa nu, terhuomia mu themia unie uko zo khuwa di sümho geinu mia phu chülie di mhaca tsü bata di, tekhue puo nhü metso se derei puo bu vor uko dze nu liro ngulie mota. Derei hanu a thupie ketuo tekhu bu vor di uko zo vor mha tsülieta. Sidi thuota. Mu hau pie uko nuonuoko vo phrü ba. Uko dze nu liro tekhue mia chüte tsüya mo. Tekhue uko zo vo mha tsülie mo. Süla ukoe mia phu geinu, mia khu mho geinu mhaca tsü kenyü mo. Sümho geinu mhaca tsü, ki tsü kenyü mo. Uko dze nu si. Derei hanu liro uko zo vo mha tsülieketa thupietuo. Mha haikecüko la, Ura Academy kesekoe mha kekra kerüchü, mu kepethamiako puoe thenu nyü di hau hai mote le, uko dze ze ketherte le, u dze kemo pie u dze chükecü, mia se uniformity nu vorkecü nu, mia dze puo pie uko dze chü ba, mia merhei puo pie u merhei chü ba, uko dze kevi kekra kezhüko süko sa mota di, puo nu, cha kekrei puo nu takezhü. Hauha uko nuonuoko bu hai di leshü phrü, uko syllabus, uko lesson si vokezhü hauha u nou kenyü, u nou kemecha mo. Kepethamia kekra hau la u nou nyü ba, mu uko kere di, department rei ze di, kikemhie ro, u state la rei vituo shi, mu uko la rei vituo shi kecü nu uko keze mharhü nu rhu ba. Sikecü la, uko le morosuo mu, tekhu dze hau liro, department ze kepfhe si vo di, uko rei uko bu chü kemezhü le nu keshü la uko president bu, hauha thu kemezhüpie, thedzeu chü kemezhüpie, department tsüshüte. Mu puotei ki hauha chü kemezhü shüketuo, süsü pele bawe. Mha hakemhiekecü, uko mha kekra chü kehie vote, themia kekra uko die hauha chü kehie mokeshü la, Ura Academy haile morosuo, haile morosuo, haile, kidi hau sa mo di, puya, derei dieko puo, u dze kemo hauha, mi sü si puo pie se ketsa keti theyakezha kemhie. Thedze puo kenie pekedikeshü nu, u kepele pekedikeshü nu, u dze pekedikeshü nu, uko peka kenga waliekevi mha kekra zhüwe. Sikecü la thie mha kelemiako, hakoha tedi, uko keze Ura Academy chü kehie vocie kecü se di, pete ki pushü mu, nieko a putuolie morei lekemeshülieketuo pele di a nei bawe. Ukepenuopfü, u kelakelieu, u rhashütuo di, u pfhükevor kenei Christmas, u penuo tei vor thate. Kenei tei hau nu, Ukepenuopfü bu japie peteko tsü di, kenei Christmas chüphre kelhou chücie. Merry Christmas. Kepethau, Ura Academy za nunu die kenei tsüko pie kezashü, kesa tsüko la peziwe. Tsie va teiu nu liro, kethezie die sünu, kepethau Methuonulie Tsikha nu bu puotei sekelie chütuo. Therhu kepfü, kehou keseu, therhu pfüliekeshü, Ura Academy President mu uko tsienuoko. Therietho nu kethezie pie Ukepenuopfü tsüyawe. Puotei kere la, puotei huo, uko bu uko mhatho chülie mo di uko kedi vorwa, derei Kepenuopfü puotei kevi pie uko tsü la, puotei chü kemenei la sü di uko bu Ura Academy pederüchü va 51 hauha peba lakelie la, kethezie pie Kepenuopfü tsüya. Uko mhatho nu pelekeshü kemhie di, Ketholeshü kephrü mu kecha, Niepuu lietho Reverend Niezozemo Sale, puo vor di uko la theja chakeshü la puo pezie, siro thekha kecha, Niepuu theja chapie uko tsütuo di vor uko donu keba Reverend Neiketuozo Papino rei puo pezie we. Nieko theja se di Ura Academy mhatho thie ketso rei chü vorlie we, mu vorkezhü teiko nu rei, nieko bu uko mhathoko la, Kepenuopfü ki cha ba nu se nieko pele lashüya. Ketarhokeshü kepethau Doctor Shürhozelie, puo uko tarhokeshü die kevi pie uko petha uko tarhokeshü mu uko chiekeshüko la puo pezie, puo nyie ta mo di puo kevitho-u se uko Tenyimia khrie mu Tenyidieu la chü vorkezhü kemhie di, tsiezhü rei puo mhatho, puo mhathu phrapie mechü tsülakeshü mhatho kevi hako pete la kepethau pezie we. Siro tsiekinu Ura Academy dieyie pukeshü Ura Academy Vice President kepethau Taso pezie die kevi mu ma kere pie kepetha mu ketarhokeshü la. Kenei tsali chükeshü eno Ato Nienu mu Tenyidie kekhrinuoko krotho za nu thepfhe chükeshü nie pezie we, nie tsali geinu vorkebako pete kenei chü pekrakeshü la, nie la u neilie ho. Kehou hau mezakeshü Ura Academy rüpfhünuo krütako mu Tenyidie kekhrinuoko krotho krütako pezie, nieko tei vashü di kehou hau la puo kesuo merei puo pete mezakeshü la, nieko pezie we. Zayie rami kesekeshü kehouko, nie mhatho chü khrilie di vor zhakhra pie kelieko, siro mhatho mezakeshü süphrü rami krotho, nieko pete pezie ho, nieko mhatho la u nei ho. Thela nu media kitsa nu vorkebako siro nie mia puopuo kecü uko kehou hauha khrie di vor kepekrokeshü peteko pezie ho, nieko pete pezie we. Kepethau pezie we, nie kehoupuo zo shierei, nie kevitho se vor di, japu chükeshü tsüko pete Kepenuopfü chapie, nie japu tsüko mo ki chüsashü kenie chülie cü. Hau nu tsiu tsolie moketa chükecüko nu, kehou se mecie kemo ki ze di, tsiu tsolie moketako nu nieko bu a kejo vashü nyü di chaya. Tsie teiu nu, kenei zasi puo pie nko thela nu, thekha kecha chüshüketuo Reverend Neiketuozo Papino petsoshü nyüya süla, kenei zasi kecü pie n tsüshünya kepethau, pezie rei sie thashü di, ze keshüte. Tsie haki nunu, mhaca puo kenie mese di, kepesishütuo. N kepukeshü kemhie di, kehou tsita liro, sikra hie batuo süla mia puorei tuota mo di, ba di keze theja hie bashücie kecü, nie pete ki chaya. Ca kekrei liro, Bible Society of India magazine puo se vor, kijü ki ba süla nie kehoupuo zo shierei, khrüpie kekhruohishü mu, a kinunu mhasiliecie kecü pesiya, puo ma liro kekra krei bate shie. Süsie, nko vorkelie peteko keze di, kehou tsita liro, tuota mo di keze, mia rhei rheikecü, teiko peba nyüya, nko, zayie rami ngukelieko ze di, awardeesko ze di, photo puo, photo session ba ketuo se di pesiya süla nie mia kehoupuo zo shierei, tuota mo di photo session nu zo shierei, mu sikra hie nu shierei, kepekroshücie kecü pie nie pete ki chashücie. Tsie va liro nko pete keze di, mechü tsali khu 11 keze kelilie, hau kelilieta liro sieta zolie di nko kepethau Reverend Neiketuozo Papino bu, thekha kechau chülie we, pete keze sietalie di, tsali khu 11. peteko rei kesüshüzhie. U penuo tei baketa kenei Christmas nu teicie kesa za nu, Jisu Khrista a rhakelieu za nu, mu u Bible Society of India, Dimapur Auxiliary sünunu, kenei se di peteko keluya mu süho se di vo, kenei Christmas mu teicie kesa nyiliecie kecü se di kezashüzhie, uko peteko Niepuu mhodzü nu, kecülie di a bu kecha chüshüta morosuo. Kekhrie Puo Jihova, a rha mu kelakeshü kekhrie Niepuu Jisu, teiso kezha hau la kethezie pie n tsüya. Bavüdo kevi hau la n pezie thor, n die nu pushü, n khrüprei n die zeyakezhamia bu, puo mi chülie lho, puo tsü chütuo, pesulie lho, pekhra zotuo, mia kinu thepu chülie lho, pie mia kethepumia chütuo, idi n die pushü. Niepuu Jihova, no hie Nagamia khrie, mu khriekeshü nu rei hie Tenyimia ha rei khrie di, hieko bu, hie Nagamia donu rei puo tsükechü, mu Niepuu Jihova, puo krü chülieyakezha, theja rei pie hieko tsüyakezhako la rei kethezie pie n tsüya we. No khruohikeshü nu, hie Ura Academy ha bu rei mha kekra chü khrie vor di, thie ha rei va 51 pederüchü mu rami khakeshü tei ha pebakelieko la rei kethezie pie n tsüya. No khruohishü di, hie krüta kevi khashü di, hieko president mu hieko vice president bu rei vor di, Niepuu Jisu, keterho pevi phishü, Ura Academy dieyie se di, kezakeshü hako peteko la rei hie n pezieya we. Hieko bu kerünyümia rübei monyü chü zekeliemia rei chü sakelieu chüliecie. Mhatho chü khriekelieko la kethezie pie n tsüya. Niepuu siro, mhatho kekra rei cie rei süla sa bu morokesuo rei ba lo mu, no n thuo kerei mu kenuo chü di mha hako pete nu rei hieko khruohi lashükelieu rei chüliecie. Bahurei Niepuu hieko mhodzü ki, kenei Christmas vor bate, teicie kesa vor bate, mha kesuo kere puo bu rei vor di, hie krütamia gei rei, hie themia gei rei vorta mo di, hieko bu vo, puotei hako rei ze di, hieko neikelie mhatho rei chüliecie. Hieko mhatho chü khrieliete, haidi keko ketse votatuo, vo di keze kepechü kepekro, kecü kekrie kese pie kebako rei chüliecie, mhatho chü khriekelieko la kethezie pie n tsüshü, mu keko ketse la voketuo pete rei pie n dzie nu shü di, Jisu Khrista kekuotho za se chashüte we. Amen. Hieko pezie.